Suafo Yesu ke riso le au le kālesia e o wholofa ma whātālofa tuai pa ia maulunga o le tātou tāpua inga I le nei tai hau I ia le atua ia ilona anga le lei o tātou whisila whai ai manu whātālofa I ta māma tina mātutua se ia o lava I whanau au te tatalo atu ma le angang whaalo alo se o tātou tutu lai ia se whale mai le solo le whanau
Tātou tā puai i le tū. Tolio e malolosi, tuina tuia i le li, tuina tuia i le li le viinga ma le malosi, tuina tuia i le li le viinga o lona tuafa, ina ifo ia i le li le mea pa ia e mata ngofi. O le tatalo mo le anganga pa ia, tato wifo mata talo i le tu. O sana, le atuae ia e whaola mai. Le nganga o le nei tae au. O mātou tūtū la ia i o luma, i la mātou tāpua inga i le nei tae au. Te ea o mātou wala au i la o fio, o le whaola mai. Mātou a waita mai la mātou tāpua inga i le nei tae au. Te o mātou a watu le vi inga o le wha manu ma le whaftai e tatau ma la o fio. Pa ngā lava lea li e whātau wā i mātou e lea aunga fo i mātou malo ma manu siri ese. Mātou tatalo ai lo o fio mai e ala i lo o nganga pa ia se ia tautolua ina i mātou. E mātou a watu ai le tāpua inga i la o fio i le awa marimi ngao e tatau ai mai a whai uina i mea I le wha sili ina o lo lava vi. Mātou tatalo e ala le swafo Jesu Keriso le ali ma le whao. Amen.
Tātou vivi le tua, I le vi inga I fitu sifuru man fitu. Fitu sifuru man fitu le vi inga o le tua. whaitau wina o tus pa ia. Tu se wa whiwhiria mo I tātou le nei tai ao mo mai whenga ing fōu. Tāla leia Iesu Keriso na whamawina e mātaio. Lona mataupu e luas fulma le ono. Tātou te whaitau whelafula whai. Mai le whaiupu e whās fulma le fitu. Te ia whaangata le whaiupu e limas fulma le ono. Our Bible reading this morning is taken from the New Testament, the Gospel according to Matthew chapter 26. We shall read responsibly from verse 47
to verse 56 from the Samoan translation. Mātaio, tau pue lua sifuru mane ono, tātou whaitau whela whalakwai mai di whai pue wha sifuru mane fitu, e whangata mai di whai pue lima sifuru mane ono. Whaafonga maia, o whionga pa ia no tātou atua. Whaauta, o lo whetalai o ia, ai sau iuta, o le tase o le toa se fulu ma le toa lua. Ua whaatasi mai fo i mai ia le motu o tangata e toa tele, mai le au o si taulanga sili ma toe ina o le nuu. O ia te ila tau o pelu ma ua tonu. Una saulo lea o ia ia Yesu, ua whapea mai, rāpie si o walofa. Ona songi ai lea o ia i hate ia. Whaauta foi, le tasi o ena ia Yesu, ua tango ia i lana pelu, ua sei, na ia taia leo le au auna leo si taulanga sili, ua tipi e sea lona talinga. Whāte oe ea o te le mawhaia o na ai o yatu nei lo tamā, o na awina mai ai lea e ia ia te au o angelu e sili o na toa tele i le ke ona e se fulu malelua. O lea i tu pō ua whetalai atu ai e sui le motu o tangata. Ua oto o mai ea ma pelu ma ua tongi e pu e mai ai a te au. Peite a i o te whaumea. Sa tātou no nofo ma o tau i le manu manu. Ua o wa o atu wai fo i aso whaisoo. A e tau tele i pu e ina ia. Whamanuia mai le atua, no tātou whaitau, ma whalongolongo, i ana whionga pa ia. Tu mau ia te ialo na lava vi inga, nei se i o i le whaavavau lava. Amen. I le atua le atua. Tā lofa tamaiti. Ia. Matang o whiere whāti nonga i nei tae au. Nei tae au le nei na. Malanga whātupu a Iesu i Jerusalema. Eto maiti. Eo o whaalunga tu o tu alalanga o sana. O sana. Eo o manatu ai. E whesiri atu mo tātua o ngasa. Po i lo le winga o le upu o sana. Ia, boi mana, ia te. Ia. Save me. Le ila se lo fa samo. Ia. Hei? Jesus, okay, le lei tele, ia. Se ti sei fa sa amore sei mi. Ia re ri ia na lo se talin sa o tamalai tit. Ia, so e matou tusi i le tusi salam a mataio. Duas futasi. Foi po iva. Mataio dua tasi foi po iva. Nga whai ua maua, o whionga pa ia le atua, whai tau. O motu o tangata ua mua, ma e ua muli, ua ala langa i nato, ua whapea mai, o sana, alo tāvita, i o manuia lea whio mai le suafa o le li. O sana i lea pituelua. Ia, nā lai tu te vai e le upu o sana. E tamai numero tasi na ye au tafa. Ia na au tiro le lalo le mela ngata ile. Ia tusi o ile page. Ia na ia ilunga i fole wingo le upu. Ia e whahola. Ia seimi. Ma na ia tele. Ia o tusi na wa telefo ye ro. Ai ro tusi e ai.
E la martusi le na tātou whaitau wina ana nei. O ila se isi ua ilo le wingo le upu leke ono. Leke ona, nai le tusi le na whaitau ana nei. Ele eise isi. Ia, e au ngai o. Nai mea nan tina ina o to le ata mamai o to ina wha liu ina tus pa ia ua loa tau sanga. Ia, au mea na whaia le nganga pa ia. Ma i te ina i to ina. Ia nā fwoi e loa aso la, wa lewa nei meo footnotes. Leo tā loa tātou yaso nei. Ia, e na whaifoi to ina yaso ia. Nā fwoi lai ai lalo, i le pito i lalo, le wingo le upu, o le ingoa lea, o au e ono afi. O au e ono afi. Ia manatu nei, mea la haiti nata maiti, ia ma naia, whaima wa ai ai, pea whai tautus pa ia, ia tau ai fo ina i mea la haiti ia, ia olo manino ai te toi whamatala ina, ia maana malama na ia upu mo tau whanau, ia manuia tele o tau whanau, ia le tau whea ngai e maa o onga, sa i ringa manuia, nisi fo i whea ngai mga aduenga, ia whamanuia tele le tua, ia o pese Sauniga la onga saa. tele tātou a ngā sā, tai tele o tō sunga ia whai a o ngā sā, mō tā penanga whānau, nei whai a sā tā haua, na sā le Laupama, whātai te whoi, ia ele, ngai le a safo ta pena ina, ia vi inga whānau, whāmanuia tele le atua, ia o tō tā leni, whā ngā ina i pēr, ia mō le vi inga o le atua, manuia tele o tō le whānau,
O tātou tālo sanga, tālo le whaafitai, whātou i senga, ma tui nātu i le atua o tātou manao. Te o tātou wifo, matatalo i le atua. Le atua siri e se elu mātou ta maa whaavava. O le whaola mai i le fuafuanga antoa. O waola ua fio i lo lava lofa tuno. Na e toi sa ili mai ai le tangata. Na e toi a watu i la ua fio. I lo lava lofa lea e le mawai. O lofa lea ua poto ai le manuia lo nuu i le nei tai au. E o mātou ta māmati nā mātutua. O le mālosi o le nei nuu e o i nai a mātou whanau. Nai a mātou wōma tau a inga. Mātou te māfuta pē i le aso sā ma le aso sā. Mātou iai lava i le manuia ma le alofa o la uafia. Le au lava ona mātou whātele. Le vi inga le whamanu i la uafio. O wau lo alofa. O lo alofa o tele lava lea mo i mātou. Whāftahi lo mātou utua. Utua na iatu le fo i vai aso i ona whiau tiu te mawhaiva. Tau manuia mea uma. Tala lea malia lo nou. Au noa se tala vale langa ina i mātou. Ao ni whala velave tutupu le nei atu nuu o mātou nofo. Masa ili manu ai. Toa while mu mea uma. Mātou maua mea uma i le fia. Loa lofa i nā te. Lea mātou te vivi ai. Whamanu ma whawhetai la o fio. I lo wanga ne lei mo i mātou. Whawhetai le nei foi aso sā mātou whamanatu i nā ilau malanga whātuki. Le lalolangi e vevesi. Ma whātaritali le mālosi. Mālosi na manatu o le tangata. E ma whaio na ia whaia. E se ala na ia whio mai ai. Ala sirio na maualalo. Ala e le manatu i ai le tangata. Ala o le fi le mumoni. Wa e sauni ai. Mea uma mo i mātou i loa lofa. Mātou vivi i ai tama. Whawhetai alofa. Whawhetai ang lelei. Whetai lau pule whaso soa mai. I ai mātou. Ai alava. Ma le fia. Ina e walawina nisi o tama. Aua vai alava. Loa lofa tausi maualunga. Ina i mātou tama mātutua. Matina mātutua. Maua pēa la mātou māfutanga. Aua vei la tau mawhetuta i ara. Una mātou malanga i nei vai tā. Whāwhetai lau tau se awai dei whaingo fie. Po iang o fie i whamai o leona. O loa lofa. O iai lava lea mai nā tō. Whāwhetai ai i la o fie. O wale maru lea o mātou nuu. O lea te au mani ngā nuenga. O lau whamaru e hala i la tō. O mea lofa i e lilo le vaai o le tangata. O mea mamātang o fie ua i sāngia. Maua moa mātou mori mawina mawhoi, na ia mātou whanau. Na lātou tutupu a e mani fia i lautala i lelei. Vihia e loa nofa. A wai manatu e le o le tangata. A olo lātou loto ua whama i te le anganga pa ia o la ufia. E loa iona vivi, e loa iona poto, e ala le le matau i la ufia. Whāteita mai le tele o au whamanuianga i ai mātou uma. O whaiva o tofi matiute ua wala au ina hailo mātou ola. Mātou ngā lulua e iso o se whaiva. Whaingo fia ilo mātou ola. O lau fo ai fo i iso o se ala e ese ao mea uma. Nei lawa se me tasi mātou te polonga. Te tau saha i dia. Mātou ola fi de mu i mea uma. I lo fo ai mai i ai mātou. Mi ia lo alofa no mātou tu. Whāwhetai, na māwhuta ina o i mātou e loa nganga pa ia e le mawai. Manuia ia mātou me whai. Mawai lo mātou toa. Mawai lo mātou manatu i le lei. E le o le anga. Whāwhetai au a whionga pa ia i upo le ola. Upo le mawai lo na tā ua ma le aunga. Whaasino ala ia i mātou i ala i tusa o lau whina. Siri lo mātou o le vivi whamanu ma whawhetai e le au noa. O le taulanga tō ngiola nei saunia lava e ala ia Jesu Keriso le ali mane whao. Lona soifua pa ia. E le au mai ai se manosi. E au mai ai lo lava file mu o lo lofa whamau. Na maliu ma toi tū manu malo i le oti mani tūnga mau.
tau whanga i tangata uma. I lo māno whamama. Ia lau wa fio lava le vi inga o le whamanu ma le whawhetai. Nei se ia o lava i le whamama. Panga lava neri e te fio mai lava i le file mu. E mātou si lava le tai le vama la fio. No alofa i nā tele, mātou le mana tua ina. E whaia mea uma e mana nao iai mātou. E mua lava o na mātou wha mua o mātou manatu malangona whaare tangata. Whasau siri mātou. Mātou manatu i le malosi. Mātou te mawhaia o lea mea ma lea mea. E whangalo la ua fiu e afu ailo mātou wola. Na esa ili mai lo file mu. E mātou tali. I le whasi o tia. Ma whaasala ina. Lea di ele atu alofa. E manino lava lau sida sila ia i mātou umai o ine li lilo o mātou loto ma manatu. Sida fia e lau fio. E anga sala i mātou. Le tusa i mātou i le vāma lau fio. O i mātou lava a o mātou uso a tangata. Mātou o atua i o luma mananoto mau lalo ma whātou ese i lau fio. E ia e alofa. Wha maa ngalo mai ia i mātou. Ia vea le toto pa i o Yesu ke viso. Le tau langa tō ngi ola na ia saunia. Ia mama ngalo ia mātou ang salau malafa. Ia hao pia fo i lo wanganga. Ia mātou i loa. Ona furitua i le leanga. Ai au na i lau fio i le fia ma le whamahona. Mātou ta tālu ta mai. Lau fio e manuia moni ai i mātou. Whamanuia la mātou tāpua inga nei. Alofa ngia lo nu i lona antoanga. Na yo mātou ta māmati nā mātutua. I lātou lava o whesiri iai la lātou tō whamaleuta. Tai ai la mātou malanga. La lātou whamanuia o la lātou whaiwata talo manono manui la wafio i na yo mātou manui. Ia ia lo alofa maure soi fuatului. Maua lo lātou mālosi ma le fia. Ta talo mo le mālosi o le nu nei. Pea ngai mga aduenga o so se whaiva tofi matiute o pisi nisi masa ilinga le tangata lava ia. Neli ia e whamanuia. Maua lo lātou mālosi ma le onosai. Whaatino ai whaiva matiute o wale tau sio a inga ma lautala nei. Mātou ta talo lava mo nei a mātou whanau. Ia tutupu pēa i le ola māta tau i lau fio. O le poto rea i siri i mea uma. Na lātou sa iringa, sa iri ma lau fio. E manuia hai o lātou lumanai i lau fio. Mātou ta talo ta mā, mana tuba foi na o mātou tau a inga o mātou mafuta. O lātou whaiva matiute. Ia e whamanuia leli e. Talo mana tua na ia mātou whanau sai ni manuia i nisi tu o le atunu nei mātunu e mamau. I so se ala matau ma whainga o le atia e o le tangata lawai. Ia alofa ma whamanuia atu ia i nātoa. Nisi foi o lupe whalele le nei nui lau whe au ma le tala le lei. Alofa ia i le whamanuia la ua fio. Ma wai le mālosi i le whe au ma le ngāruenga. Talo mo le hao i mālua, ma le whalitua, ma le atali. Ia e whamanuia maua le loto ti tele ma le ono sai, ina ia whaatini, le whamoe le nei toi tau sanga o le tau mawhai. Tau sia nisi o lo nu o malanga, o lātou o atu ma le foi mai, tai whire mū lau o fio, mātou te toi wheiloa iai le manuia. Mātou ta talo mo i lātou o whia ngai ma mai ma whainga tāo le nei ona. Nui tau ina pēr i aso uma. Mātou ta talo ia iai o wa au whamano lo mo i lātou. Mau aire fia ma le ona sai. Lango maluina o lātou tinga. Alofa ngia i lātou e whānoa noa. Ia sanga whamawhana le mana o lo wanganga. Ta halo mo whai lele ma pepe fau. Ti nā foi o tau aveina lau mea alofa tangata. Tau sia i lo alofa malo wanga lele. La mātou ngāru lua i le nei whea umare ngāru enga i lona tau atia ina. Ta mai ta tala mai lau fio. Tala mai whai toto. Ma nino aila mātou vai. A wāle tu maula ngā i luma lau whea umare ngāru enga. Ma lona atia ina i atuma. E tapua i sao loto tangata i lau fio. Nei fo i aso wha moe.
Tu atolo nu e sa iri ni ona tai. To tofi mai la la fio e matou whalulongo ma le manino ma le whatuatua. E iai lava la ua fio mai matou. Ka ngā lofa la ua fio ta mai le nei atunu o New Zealand. Nei atu maulo na file mu. Tu maulo na ta mau ai. Matou wola fia. Whapea foi e talu sia i o luma si o matou atunu i Samoa. Lana whainga malo i e whamanuia. A lofa ngia foi i o le kalesi. Na ia tu mau le whaavai o le tua i a Samoa. E manui ai nei male lumana. No whangia le lalolangi maona whainga tā la ua fio pule awa. E toa fi le mu ai me u. Ia mātou te talo. Taimi o mātou mawhau ia ua fio pa ia. Talo lava la ua fio ta mai whaanga ngana le whatau waa o le au. Ta tala la mātou whalongo i lau fina ngalo fola mai. O ia mātou te talo. E ofo i nātu whātasi matatalo le oa le tangata lava ia. Whaia iai lo fina ngalo. Ai aua lo mātou whātau ana. Mātou ole mawala au e ala ia Jesu ke viso le rire whaola o lina o hao i mātou i atatana. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo sua. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo fina ngalo i le langi pe whaia na. E fo mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. E wha ma ngalo i a te mātou i o mātou whoia na mātou wha ma ngalo i nātu i e ua ngaleanga mai a te mātou. Au whoi teita ina i mātou i wha o soso. Ia la vea i ai mātou ai le lea. Au ai o le mālo malimana. A toa mareri inga e whāwhanga. Amen. Tātou pese i le tua, e pese se lau tōru sifuru fitu, se lau tōru sifuru fitu, pese tātou pese ai.
mo le foai tātou wifo matatalo I le tu. Le tua siri e selo mātou ta mawhāwawau. Lau o fio lava na whaia le foai sili a toa toa na le lei. E ala le soi fua pa ia o Yesu ke viso lo mātou ali I mane whao. A fuanga leo lo mātou wala whaitau langa I lau o fio. Mātou wau ina ai nisi o le tamawa inga o e fo ina mo I mātou e ala I tupe. Mātou toi ofo ina atu I lau o fio. Whai matahau langa. Te e alofa ta lia mai. Whapa ia ma whamanuia. Whātasi mau mātou tangata anto. Whao ngā ina. A wā lava lau whi au mani ngā nuenga. Mātou wole ma wala au e ala ia Yesu le li I whao. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pai. Amen. O maua le matua o le launga I le tusi na whaita wina. Ma tai o e lua sifuru ma le ono. Whiriwhiri ale whai upo e 5 sifuru ma le 5 e whai mamatua. Whafofonga au te toi whaita wina. O le I tu po wa wheta lai atu ai e sui le motu o tangata. Ua tongo mai ea ma pelu ma ua tongi e pu e mai ai a te au, peise e I o se whaumea. Sa tātou no nofo ma o tau I le manu malu, ua ua o atu ai fo I aso whaiso, e tau te le I pu e ina ai a. Ule manatu au tua le nei aso, tu sa malwhasinonga le tu swaitau aso e whapea, ma losi ma le awai. Ma losi ma le awai, force and presence. E ma sani ona whasa moa ina, I le ngangana o aso uma le upule nei o le force, e whapea, fosi. O se whasa moa ua whalili usao ai le upu peretania I lona whaleo ina. Transliteration, force, fosi. E maa sani ona whapea I tala I se tangata e sui I le waai. I ne maa sani ona whapea le ali ilena. E fōlinga mai e eise ise o lo fosia, e whaile mea se le la. O lona winga, o le force, o se maa losi, o lo o itua o se mea. A o le awai, I re tau whamatala ina. Le awai, o le iai lea I se wha moe moe. E o maua lunga le wha moe moe o le nei a inga I lo awai mai. E tali tonu a maasani I tātou uma I le tala, po le whaitaunga ua whiriwhiria mo I tātou I le nei tai hao. O le tala I le whaataunuina o le whaalataina o Yesu e yuta. E tai ua manatu, tātou wawa ai I le tala. E whaonga ai se tātou sa I linga po o wheo le tala. E ata ngia ai le anganga le o le fosi. Ia po le maa losi o loo I tua. O e o loo au ai le tala, maa sani le nei. E le fe siringia, le au ai o le ali I le tala. O wao Yesu o le atua la vaia. O lo au ai fo I le motu o tangata. O lo na winga o tangata e toa tele e leo whai loa maia ni ngoa. E whapea foi o na iai ma soo o Yesu. Mua. Foi mai le foi upo e whaas fulufitu. O lo feta lai o ia o Yesu lea. Ai sau yuta. O le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O whaatasi mai foi mai ia le motu o tangata e toa tele. Mai le o si tau langa sili ma toi ino nu. O yuta ma le motu o tangata. E mai le o si tau langa sili ma toi ina. O lona winga. O le maa losi o lo I tu o le neisa walinga tele. O si tau langa ma toi ina. Pe tai wa tātou I loa I la matanga na tā upule nei, na ave tupe tolunga fulu mo yuta, mo le wha moe le nei. O le ata e manino ai, o le malosi o le fili o lo lotolotoi le nei wha moe. Ua whaonga ina I le pule wha o si tau langa. Ma tū langa wha tai o le nuu e tū lei malosi,
pe fosi ai foi tangata i le pueina o Iesu. O le oa ma le tamau ainga e tu lei malosi e le tangata e pe o yuta. O le isi malosi. O le awala na whaonga ina e yuta o le so o Iesu. O le songi po o le kisi. O le songi o se whaelonga o le whaalolongia o le isi tangata o le isi. O le feilo ai o le fide mu. Ai afi fia e yuta i to tonu me whaalata. I oe, o whaolinga o le whaalalo e nā tia ele malosi o le whiri ua i le loto o yuta. Au anga ia le tia Apollo, ua whaonga ina i le tangata sa mafuta ma Yesu. Na ia whaale hanga i le tangata. Me tau whaasese, ma le whaalata, e whaolinga while mu, a o tua e vivili. Le malosi o le fili ua whaonga ina i le moto o tangata ma yuta, ai whai mai Yesu. Sole, se hale mea ua e saua. Ewe mesi lava, awa sila fia Yesu mea uma. E na nā fua le mafuanga, ai manino a mea uma i le awai o Yesu le atua. Lua, o le malosi o au penga. E manino lava le o ane o le moto o tangata ma yuta, ma nā tau pelu ma uatongi. O le whailonga o le malosi o le au penga na whaia e lima o le tangata. E whātou i lalo ai le isi tangata. O le malosi ua wha moe moe ele tangata i lona to mai ma lona pato. Na whapea fo inisi ina ia Yesu. Ua whaonga ina le pelu. O lo wha ilo mai ai. Le whaonga ina o penga whātupu vevesi mo le wha moe moe. Pei tai o le au wai o Yesu mai la tau na ia whapea nea. I nātou e sulu ia lau pelu i lona wha moe. Wao i lato uma o e tango i le pelu, e oti i le pelu. O le ata o le tangata, ua wha moe moe lo na poto mana au penga, whai mai Yesu. O le tali file mu, o le au penga sili lea o na malosi. Whate ia tangata uma ina wasau no Yesu, whate ohe ea. Te le ma whai ono ai oi nei lo ta maa, o na wina mai lea, e ia ia te au angelu e sili o na toa tele i leke ona e se fulu manelua. Io e le whainga tāia Yesu ona o mai o angelu e tele atu i le fitu sulu lua afe. E tusa o le winga o le upu leke ona. O le mae, o le maa losi o le tangata. E ngata. Tolu. O le maa losi o le sola ese. Po o le a wai. O le maa losi le manatu na whaonga ina e le fili i so o Yesu. Ina ua whea ngai Yesu ma whainga tā. Whapea mai leo le whaipu e lima sifuru ma leona. Ua o ia mea uma, ina ia tau nuu ai tusi a leo profeta. Ona tu ua ai leo o ia e leo so o uma. Ai so sola i lato. O le maalosi sa i tu o leo so o le sola, o le fefe, o le lea au ai. Na au na wa ai lava o whaingatā, wha o Sofia lo e fili, e siri le sola. Peitai, o le au ai o Yesu. Na le ma lue ina lang. Na ia sila fio mea uma o le awhia ngai maia. Peita i e le i sola e se lava. Na tu mau o ia malona lofa wha maoni lava. O le maa losi re le fesiring hia. Sa iai o lo o iai lava pea i tua o Yesu. O se maa losi anga ele ma whai ai lona a wai mai. Ona o le alofa. O lona alofa lava. O tele la nei manata. Na tātou ino leo. O le malosi o le Filipo o le tia Apollo, o lo ta milo i tua o tangata. Peitai, e lei mawhaia o na suwia ai le malosi, o le alofa o Yesu mo tangata. Na wae wha alo alufua le tele o tala. Le ua whetala Yesu e peo na whai mamatu. Moto o mai ea ma pelu ma o tongi e poe mai a te au, peise e i o te whau mea. Tā tātou no nofo ma o tau i le manu malu, ua o ai fo i aso fai so, ai tau te le i pu e ina. O lono winga, e le mana o mia te malosi e pu e ina ma wha sa tauro ina i Yesu. O le afia mai ma le awai mai o Yesu ke biso, o lona lava alofa tu noa mo le lalo langi ang sala. Na afia mai lava e maliu ma toi tu.
ina ia whai matau langa tōngi ola, mō tangata uma. O le mālosi ma le awai mai o le atua i le lalolangi, e le mawhai o na whātou i lalo e se isi lava mālosi. O se poto ma se ata mai o le lalolangi. Tau o lea, ia tātou māta ala i le mālosi o lo o i tua o i tātou, e whai e a tātou whātinonga i le nei o langa. Le pa ia o le tāpua inga i le nei tai au, swa manatu lea le tala le lei mo i tātou uma. O le mālosi ma le awai mai o le atua e ala ia Iesu ke riso o lona lava alofa atoa mo le tangata. O le vai tau le nei, tātou so i fuai, e tali tonu lau whātua tua o le vai tau o le anganga pa ia. Le anganga pa ia o le atua na awina mai e whai ma tātou soasoani sili mo tātou mālosi anga. Ta moe i le anganga pa ia. Le anganga pa ia o le atua e sili o na lata mai e mau elo tātou mālosi na ia whiri le lei. E leo le leanga. Tau o lea. Ia mata ala, ma wha moe ma le whātua moni a Iesu ke riso no tātou mālosi lilo i mea uma. Ma ai fo i le tā. O so o lava o Iesu. Na sili o na whai o fie, na whao so fie i le fili i lona mālosi. O so o sa militino ma mafuta whaatasi ma le alifa ola. E na to i lalo na o le se o le mālosi e wha moe i ai. E tali tonu ia whapena fo i o na whai tete ma mata ala i tātou i ai. O le tātou ngā lulue ma le mafutanga i le ka le sia le atu. E lu i tau i nai lava i tātou. Ia mata ala. O tala e whai le korisi i iaso. Mata ala o le whiri e whatama li i lava lana sagu. O whaolinga tau sa afia ma le whaaloalu, o lo afi mai ai to tonu le whaalata. Aua le wha moe lo tātou mālosi, ma le matau tio ngā ruenga o tātou lima. O au penga ma le whātupu vevesi, e i uai lava lo tātou ola i le pelu. Ia tautu wana, e tāua tele lo tātou au wai. O lo tātou au wai mai le lotu. No tātou wha moe lava lea i lea tua. Au wai mai lea o ngā sosā, au whai pese ma lea o talvou. Au wai mai i le whalesā, o le maota o lea tua. E sula i nailo na anga le lei, ma talo sialo na au wai mai, e malo losi ai i tātou uma. O lou, ma lou, au wai mai, e maua lunga ailevi inga o lea tua. Au wale sola ese ma le lotu. O le au penga lea le fili. E le whai ngō whiere tautua ina o le lotu. O Iesu lava na whetalai. Wai ave ngō whiere lau amo, o lau ave ngā fo i e māmā ia. The English word force is commonly pronounced as fosi in Samoan. It refers to an invisible power working behind a person's actions. In contrast, awai, present, means being present with purpose and commitment. This morning's message explores the biblical account of Judas betraying Jesus through these themes. The story reveals different kinds of force at work. Institutional force. The religious leaders used their authority and 30 pieces of silver to try Judas and large crowd to arrest Jesus. Deceptive force. Judas used a kiss, an act that outwardly looked like respect, but marks betrayal and the enemy's power. Physical force. The crowd arrived with swords and clubs, relying on human weapons and intimidation. Jesus responded to these forces with calm authority. He reminded them that he could instantly call upon more than 72,000 angels if he wished. He also commanded his disciples to put away the sword, declaring that those who live by the sword will die by it. In contrast to these forces, the disciples displayed the force of action when they deserted Jesus and fled in fear. Yet Jesus remained fully present, unwavering in his love and commitment, even though he knew exactly what would follow. In conclusion, the devil's forces, deceptions, violence, fear, and absence often work through people.
but none of them could overcome the greatest spell, the presence and love of Jesus Christ. His coming to earth, his arrest, and his crucifixion were not forced. They were acts of willing, perfect love for humanity. In our daily lives and in the church, we are called to be watchful. Do not rely on human strength, weapons, or appearances. Instead, remain present in worship, fellowship, and service. The Holy Spirit is our true source of strength. Our faithful presence in the house of God glorifies him and resists the enemy's power. Yesu ke riso malema losi o lona lofa mo le tangata. Na fio mai ai lona lofa tu no. Na Sauniga le taulanga tongi ola mo tangata uma. I le file mu ma le loto maulano. Fa sa tau roina matanu mia e tai o le malosi sili o lona lofa na toi tu manu malo mai o ia I le oti ma le tunga ma. Sauniga ai mo tangata uma le ola fa ma. Ia vi ia le e o le malosi uma la. Amen. Na tātou pese I le pese se lau duas fulmantolu, le pese lea wale wha moe, le tātou tu whaatsinga o le toi tu al pūlenga I le vai asu, na tu foi, awano le lei sei whaalongolongo ai lo tātou nu, mai sei foi, o le whaataitai o le tātou pese, o le pese se lau duas fulmantolu, na tātou pese ai le tu.
Ewa mai a foi nga fa ku salef o ko foi le ngiuli ko o ia war ka ko va fe nga e mar ka ko ka pa sili lang desa sa ngo yet ka ko ka ma fa le nga sunga fa fe nga moli le fa sa o moli fa kai le ku ngi yas ia ono kai kai nga mai lo ko so fu mo sa ma ko wola il ka po inga masang il ka ko ngu afkai lo sunga fa fenga mole nge yaso mole ka pinganga wale fa fonga fo il ka ko kalesia ma lo fa afkai mole for nge yaso ya ka wienga ya alu mole mangale ya upu nge yaso nge ya ko ifo ya ayo fingalo le kalesia mesa la ko lo fa lo mai ia walka ko walka ko inga pel au mo ngale le ia mangia foile a sale seka mesel ngi vai kauli ol mali mo ko ku ka ko li ia mo pela ulaunga ia mo pela ko fa langi wale tenga ye mer kai ka inga ka ko kalesia mesel on final mangia le ko ila sunga e mes foi far ko man ngo falo akalo fa foi tatu mu nge yaso ma lo le on sai mali ki ngor ka ko ka po inga ngai kamba ma ku le fo wa wa ya ku suro kingo le fo wa a woi mai ni sa ka ko le ma sang ma fu ka ngole so i fu ma ku ma le a fie ma yo so fo ya fa ka yo le wa mo fo le va ngol nge yaso ka ko ka po fa ka sia a fe ya ku ka ko ngu i yonga vaenga se mes foi ngai ka ko so malo ka ko wai fa ka se war ka po inga ngi yaso malo fa kaili a wai mai u maka ngo fier ka po inga ngi yaso sei fasi sida ku ngai fol nga ye mor ka ko ka le si mor ngai va yaso fa mol skaimi ya kula yaku ya komiki wale ka ko ngalwenga masang ile lofa male kinga fama ko kule ka ko finga luenga fai au mo awa meso kia kongo fama ko ka kula fonga le pe fama kule ku finga ngafi ka ko kai se lau ka lale au inga wal makanga luenga le fa pe fama ku ya yungi o yungi le fanga kai ia ka ko la fonga le a fainga venga ka se lau ka la fa mol ole ka ko la fonga la le wa fa mai le sunga ya ailanga la fonga se lau ka la mol ngai va yaso il ka ko la fonga le am kanga venga va ka kele ole le si ka ko forflanga le fa mol waenga umai ia fu le fa kingo inga nge ia fiafi ngole kuaga ko le fongo e ka nga longa pe waenga kai kasi fa mai la ko fa silanga waenga fenga inga fo fa kali pe umai ia mo le kalesia fa pe fo fa mo la ko vo le sa ku fo fa singa ma fukanga pe ma ia Sauniga fa kali umai ia aenga ia pe umar fa mo le kalesia mo wai le kong ai fa mga ko le kalvo le ka ko Sauniga ko ku kai me umar ko ku al fa mo le ka ke le fa ye ka ko fa mo le da fiafila sa ya de wa fa mo ku mai le ofisa ka ko ngar ka ko ipki ya wa se ka ko kalesia le fiafi fa ki ngar fa mo le kalvo fa mo le le se ka ko folfolanga le fa mole malo selngu e mesio upulanga kalvo i faiska ko ngalwenga le askonga ka fa marka ko lo kwa ngole lo kwa fa mole ka ko ki nga fa ka se wa bo po ngale ri le askonga no mai ka ave ka ko fa fo i le askonga e le umi ka ko ngalwenga fa mole ia ronga pau ia ngai folfolanga mole
ka koe kale sir ngei vai aso e ngiso fufanga i alo pale wa koe sunga le whawhengainga ngei vai aso ia manguia ia ngaluenga ma na vasinga ngei vai aso le ka kongu e mbesi hoi whangau ia onga ia whamanguia le kua le ngā whalal whawhitai Mole la fai pese le la fai ka ko pese le asfalei le lima le fiafi. Asfalei. Ya o ka ko le ka ke so ava ngo la vongo ngi vai ka ole. Kelo me fai ala asfalei le. Ya lima le fiafi le asfalei fa mole la fai pese. Na fa lor fa fkai. Tala fatu lau sunga te tau. Ta fatu foi pai o le kale sian tulang whalu peina. Ai whafonga maia i lo tau au mawhola au wale tau singa o whawhenga inga ma le whaitua ma le ainga. Tan wasa moi mua whaselau tā la. Ei a taua pare rei a taua tolu selau tā la. Tangalo William, lua se lauta la. Aelanga, lua se lauta la. Nisanga ngaifo, se lau lima sifuru ta la. Ta lenga sopoanga, lua se lauta la.
foi de ngang whātalo, whai pai maununga o tātou nu, manatu leua. Whātua aole, sui fonga o tātou nu, ni nei tae au, pai maununga o tāpoi, manatu foi o la le tue whāsiri e stala, mana o le nganga, vi le tuam whāwhtaia, e na mātango whio le nei tae au, whāwhtaia le tua, le lan tau singa whai pēi o tātou nu, wa o mawharitua o te akono, o le mānosi o tātou nu e oi whanau, whāwhtai telefoi nei ta māma tina mātua, nei tanga loa mapatasina, o whai ana tātou whai tāpo inga voi nei tae au, tātou te vi ia lava, ia le tua e lona angari lei, e lana tau singa alofa mo i tātou, mau ai pēr avanoa, tātou te whei loa e fia hai, e manatu foi, ne Papena foi das Friday no manatua pero ai foi marita mai ama fua ya papena la vona mo lo na malosi e tau singa maranga le leo le tua nga la vale vi ai ma fa tai le tua e lo na lo fa le ma vai mo tato no a tai mo tato tapo inga ni tai hau le nga ya tato cha wai fa tasi ni mo moli le nga fa tai le po yo le lau ya ma no fa committee fa tino no to te ma favor tele api e tō lau wina i nei tae hau, o whaiva fo i matiute, mana tua lava si o mātou nui sā, mo tala lava lea si o mātou whaiwhi au. Me tele o ngā ruenga, tele fo i o le manuia o le tātou nu. Tari tonu, i lea tua, e nā te whamanuia matau wialo tō anga le lei ale talu, ngā whaftai ai komiti, e manofa ma le pa i o le lau, whao wina o tō whaiva matiute, wha maupopoina. Talo ia whamanuia tele le tua no tō whaiva matiute, mas foi le sunga i le. I whailau tusi, ma le sunga te ualoa, ma lole on sa, tan tono lava, Sauniga le tua le nei tae au, tātou te sa ili ai, a wā nisi, ngā ruru e whiauman ngā ruenga, whao wina tofi o tātou no, whawhtai tele, tai le on sai, whawhtai le tautua, whamanuia tele le tua. Ngā whawhtai tele le tina, whiangai ma le tau wina o le manu, Mātango fie lava whatino ino tiute i o tō whaiva tina, tā pena ina le lei o le malu, ia wā tātou tāpua inga i rea sā marea sā, whaftai whai taulanga, whamanuia tele le atua. Whaftai tātou whai pese, ia mō vi inga mātango fio le atua ni nei tai hau, ma se fwoi le tātou pese mo whamoi moi i rea sā, ia mō te lo lava ua mātango fie, i mānei are, toi a watu o tina i nā o te loa ua misi tina o tau le maua te rea ire, ia whaitou te roti nā ere au atiri ai toi mānei a pere nofo pe i ia o nau mānei a tātou ringa mata mō pere toa ia mō pere ia le tō while mō le tua ia mō le tātou vinga ia vi ia hai le tua tai whamanuia tele le tua whamanuia lau a safo whamanuia i tō tā leni wāri whaunga ina i whiaumani ngā wenga whaftai tere la i ti mana sāri vi ia masini whāreo tere leo mani tātou tāpua inga ia tu ina tu moto malau ina tātou tamau tāpua i mai ai. Whaftai tele au tō tā leni whaonga ina, ia sanga fua ina ele tuarito mai. Ma ia maua poto, whaonga ni lea walan whiaumani ngā ruenga whamanuia le tua. Whaftai fua ia tau si o tātou mea tō tino nei, ia i le hall, ia ma le whanua, whaftai tele, si le whanga lava le tua. Ia i ta māmana i tina e anga i mai, ma wāri whare rei o tātou mea tō tino. Si le fia le tua ngā ruenga uma. Me tua foi na te tauia ia ua foi ale malosi o tātou nu ia i tātou ngā ruenga i le stona ia wha malolosi mai tātou nu ia e wawe ai o le tatalo foi mo le Tuna Youth all the Tuna Youth please grab a rake on Saturday and you join your dad or your granddad to come to work on Saturday ia mana o mio mo tau mata ua tauna lava na moi ia so soani tu lunga o mai fai tato ngā ruenga ia e fia tofu o tau mari rake ia salu tato vao ia manaia ma sanga wha matango fia tiri ere tato whanua a mon mole la le Tuna Youth ia e tato te awai ngā ruenga le le stona i wha mole ia o le ngā whaftai ia le ua tolo wina le no tauta mawa inga ina ateli ia wale tato tofi na whianga ia i lea sa whaftai whawhetai tere lava, foi lava lana au auna, mani fia ma le loto o ma lia ma le ngang whanga e tia, mōri mau wina, ia e peona ia mōri mau ia, e se foi se o lātou atunu, ia i tū langa whainga tā, me se i tū pulanga i nei atunu, e le oi le loto, ia o le
mai u foi lana ia va ai ai tātou ia e le fai mo tātou viinga e fai ma viinga o le tua o lo tō soifua ngā nurue whamanuia tele le tua whaftai le alolofa whaftai le anga le nei whaftai te foi ia mo tātou to whinga pūlenga nafi whaftai ai lātou umana awai ia mai se lava ia a whionga i te akono ia malu a inga ia ma mo whangatau ma whaitua whaftai te le lava matango fie ia le Sauniga nafi ia se foi langona ia awai pe aona fou le whau ma ngā ruenga ia e tate iroa e mi mita whai whiau ia se a foi langona e o e whai whiau ia e mita ai lava le anganga nafi maua fia ia ina ua ofo ina lo lua soifua mo le whai wata haua matango fia ia e whai foi ma whamalo si au ia e isi vaenga o le tātou no whamalo losi whai walava o le tia kono le o le tupe ma le me whatino o le tautua ina o le whamantunga o se au auna ia aware lao ai ale atua o se whaiwa lema se whaia ea sidi o le tātou e kāresia mo le whaiwa tia kono ia whatupu manatu ia maua tele le lua maan losi ma le manuia ia le whaiwa a ngai ai o le whamanatu mo le tātou nu o le tātou lotu o le asomaliu o le a whaia le stofi le a fiafi le itu lai fitu ia manatu e amata ai ina ia lava le taimi ia wala au whainga hanuenga ia whitalo le fitu ia whaia le tātou lotu o le asomaliu o le lotu au whai ia le pūlenga ia o te taitaina ia i le aso sao lo rumanai ia amata i le fitu i le tahe au ia e whaia ai le lotu lea le pūlenga ia mo le toe tu i le aso sao lo rumanai ia e fuafua iai ia fuafuanga o le vai aso ona e wawe le taimi o le lotu ia e manatu foi ia e maea le tātou lotu lea lava le malolonga ia ona tātou awai le mafuta e walau whalora toi foi tātou nuu nei tamamu nei tina mātua ia e mafuta e mafutanga le autalvou ia e wali toi whaatino ina ma le tātou toi wa aipea ma whātāua pea o le vai tau o le soifuanga le vai tau o le maliu ma le toi tu o Iesu ia la whaatino ina e le autalvou ia i le fiafi ia i le vaenga le whenga inga tuai ma le whenga inga fou ia awa ia panga whamanatu a tili mo i tātou mo le nei vai tau tahua ia o le whamanatu whamone mole mātua tau tuana asfo le whanau o walata o lātou suenga te masalo pe to lua vai aso o na whaia leo le suenga ala ango whai whiau o le aso sfurutasi o aperila ia whamoe moe whaia ile le suenga al whanau mata i tu la iwa whamole mole i of papa e mai eit whanau o e to motis tātou maftanga te wangana ia tātou o talvou le vai la sa asau o le asto na iso ai ia e whaatino e le tātou whamoe moe lea ia tautu ana mātua ia pa e mai whanau whiro e mai nei le iwa ia tā pena le lei whanau pe on whai atu o le hanganga ia lātou fia ia i mea o ina ia awari so ona whasia whanau pe a le ingona tā pena ia pau ari mea ia fia i le lotu le hanganga siri lea ia whamone mole mātua e so ai le aso sa sfululua ia le whelaunga inga le pūlenga pe ona ia nafi tātou tofinga ia o le tātou tofi o le sunga le toina whaatonu ia o lo whaima tātou tofi ia i lea aso sa ia tā pena ia mamau ia i tātou nu ia se tātou maftanga marisunga ia i le toina whaatonu o le aso lua ka mole o manatu e tātou sanga toa i sunga i whai hao ngā sa tātou te fia mafuta mai i le i tūlahe onu le fiafi i le aso lua mai sonne ia na toi whai o se tātou tala ia wāre whamoe moe o suenga o na ua tūlatale le whamoe moe o suenga ia whamanato atu ai fo i o te loa ua ngalu inisi ia le mātou tau sala le sa whai ana nafi mana nei ia le haete le paua leo tau sala e lafo ai vai aso uma vai a wento e lafo vai aso lea te o atu ai laso suenga ia whamalosi ia wātongi ia si whanau o whanau a maua le mea harofa mari ia tupu perea nganga fia ia e whapena ia tatala mātou tau sala au atu te whawai whamalosi mai ia e toi lafo foi lea vai aso mole marisi atu vai aso se fina ngalo ia e seta ua lava ia ona lava loa lea ia o le tala lea e whamalosi e toi tātou no ia i le te loa tātou ngā ruenga ma fuafuanga whamoe o tātou no nei ia tu ua tātou Sauniga ia na saili lo leo tofi
o le tātou nuu i le whailau tūsi ma lona sui, whapea foi le te ualoa ma lona sui. Ia o wale tautainga o le sā o le tātou nuu. Ia i aso o tatoi o le nei tausanga, tātou au ai whātasi ai, ia mātango fia fui rea wha moe. Ia muri ai e rei titi, ia nganga whāwhitai tere lava i lo tātou nuu. Ia i le tātou mawhitanga e mese loto ang le leima le alofa i tau sia o i maua. Tere loto tamawa inga i tupe, whapea foi mea tau mawha le whaito nai, o le ti o le tae au, ia o le afiafi, ia e le mawai lava loto anga le lei na tele. Na lia lava ma le loto maulalo ma le nganga whawhitai i le tua whaatasi ma le matata. Ia lofa le tua ma whatutung. Loto tamawa inga i o tau maota ma o tau lao. Anga le lei le tua tau wia i ona manuia. Loto soi fua tau tua. I lana whi au malana ngā wenga. Ia manuia tere whaiva matiu te o le nei vai aso. Mese le tātou wanga atu. Ia i le nei a vai aso tāua. O le alofa o le atua. Ia whawhitai. Whawhitai tele. Whawhitai foi. Ia i le komite o le alofa. Ia mo le tau lau ina loto ang le leima le alofa i nā te. Ia tau wia ma whamanuia le atua. O le au whaiwina le tātou tāpo inga i le tālu. Ia tātou wifu matatalo i le atua. O le manuia ma le file mua la au fio le atua le tama. Le lofa siri ese o isu ke viso lo mātou wali ma lo mātou whaho. Ia i lunga lea ia i mātou. Ma lau fō ngā ato. Nei se ia o i le wha vau wha